Hei hi All India Radio ai zolani chanchin thar achiar tu CVL rota tukina COVID-19 tin hun hriat thar bera shikai jan hi som pakhat mu chua ani Chief Minister Puzoram Thangan Mizoram Maiba ka then omram te chorthei healthcare service thasiam adu thu asoi tukindar Saria Changkhan Manipur Assembly in than thok khatna vote thak ani Russia President Vladimir Putin chuan Russia sipai te chutul bik a omani chuan nuclear ral thuam mangturin asiatir ramchung hun sangsha COVID-19 chi thar Omicron chu buai pui om takani me ka wangin ngai thatu te film khur tur le hridan na lakim turin kan ngen chewa kumsom pangale som pariat in karte tiamin midang te por hridan nan lak theinan pui thinang che COVID-19 laka inven na mai tuam na wa midang ngai lo kudle mai ti fai te lo ngai poi mo zelang cheu COVID-19 chungchanga hriat du nei le kai hruai na mamo tan rampum huap helpline number bial pakhat pani pathum pakwa pasari pariat bial pali parukle pakhat bial pasari pangaba ka Mizoram tan pakhat bial pani tei biak po thei reng ani tukina COVID-19 tin mun hriat tharbera shikai jani som pakhat mu chua ania rapid antigen test atanga mu chua vek anni sample endik chu sangkhat som ko pani ania heta tanga shikai mu chua chu za som puwa point pathum pani ani tundin huna Mizoram COVID-19 shikai to za chu nuai ni singkhat sang thum za thum som ni pariat ania nuai ni sanga zali pathum en koldam anni toa en kollai sang sari jani somruk pariat an oma mi zaruk somnga pasari nan thi pui to ani mihring sang khazela shikai mu chua to za chu za som ko panga ania mi nuai khazela COVID-19 wanganun na chan to za chu mi somruk anga chut ani Chief Minister Puzoram Thanga chuan Mizoram Maiba ka state then omle ramri atom puiram pahnia omtetan poa tangkai pui thei khopa healthcare service tha siam adu thu asoi Union Minister of State for Health and Family Welfare Dr. Bharati Pravin Pawar chuan Mizoram alo thlenni inrinit lai khan Chief Minister Puzoram Thanga chu ache na muin health services chungchanga Mizoram mamole malangna te soin anin koma Chief Minister chuan Union Minister of State chu Mizoram in hrisel na lama harsan na hrang kan nei tele in enkol na ti changtlun mamo na te asoi puya ZMC ti changtlun beldan tur tele special hospital Mizoram in amamo na te asoi pui bok ani Union Minister chuan Mizoram chu kong hrang mason tura theina potential thatak anei ti amu belzel thu asoya hrisel na ti mason le in enkol na ti chang tlung tura Mizoram tan thei top achua tur thorhil bok ani tukindar somle achan ve hian assembly in khom chun zomin voin hian supplementary demand soi howa pom tum anianga ni o tur atlang puya budget soi ho na tran ani bokang voin assembly in khoma chuan in khom trana tangin zona le chhana hun man anianga Chief Minister Puzoram Thangan Economic Survey of Mizoram 2021-22 le Mizoram Information Commission Annual Report som pangana Assembly dokana adaanga Health Minister Dr. Aral Thanglianan The Mizoram Epidemic Diseases COVID-19 Regulations 2022 le Taxation Minister Pulal Chamlianan Mizoram Goods and Services Tax Act 2017 tlo chhana hriat tirna chuachu Assembly dokana aphardon bok ani hemidota hian tun sarkar tangka kumkallaya sum indailo na phurung na tur deal belna Supplementary Demands for Grants 2021-22 chu Assembly pompui turin Puzoram Thangana di langa soiho na hunba ka pom hal turangai ania Chief Minister hian he sum deal bel na soiho hun topa hian ataka sum man thein turin The Mizoram Appropriate Supplementary Demands for Grants 2021-22 Bill 2022 chu Assembly pompui turin apulu tanga The Mizoram Road Fund Amendment Bill 2022 apulu zui bok anga hemizoa hian atlang puya budget soi ho na tran ani ang Nimin Khan Union Minister of State for Health and Family Welfare Dr. Bharati Pravin Pawar chuan mamit atloa Dr. Bharati Pravin Pawar chuan aspirational district nuaya masona turte fungranga kan niamna te chu chaktaka mason dan tur ngai tua Department officials ten scheme zirchiang turin hila atul huna chuan Central Sarkar chu ain hongani atibok Dr. Bharati Pravin Pawarin mamita Sarkar Department hrang ho tu tenen meeting an nei zo nu in mamit khotlang hruai tu tele tlom ngai pol hruai tu tenen anin kom hawa he huna hian khotlang hruai tu tele tlom ngai pol hruai tu ten district mamole harsana hrang an thlen ta chu
a thei angabo zui atum thua soi ani Union Minister hian Mamit Main Center and Health and Wellness Center Government Mamit College CMO Office Health Worker Training School baka District Hospital Mamit te atlo ngal boka Union Minister hi MLA Dr. BD Chakmale Mizoram Health Secretary ten Antroy Om ani Commerce and Industries Minister Dr. Aral Thanglen chuan nimin pia khan electric veng lunglea Nabat sum cheng vaibel se somle nuai somriat panhi chuang senga sak agri marketing and training infrastructure building ahong Dr. Aral Thanglen chuan Commerce and Industries Department nuaya lunglei supermarket sangna tur cheng vaibel se sompali chu NEC atanga sanction mu ani thuasoya Bangladesh ramne na insum don tona atana ruahman Integrated Checkpost ICP korpui chua tlabung tilhotling turin department chuan theitop achua mek zelani atia a department chandang te hnuaya malakna te po soilangin minister chuan MZU Southern Campasatan DPR cheng vaibel chhezali sarkar lai puya thelu to ania chaktaka bo zui mekani atia MZU Southern Campasatan man lai lok tur engineering college building chei thatna po tho mekani atia Civil Hospital Lungleya Trauma Center sakpo zo fel thoi beisei ani thuasoya Multipurpose Laboratory Building NEC sumcheng nuai zathum ruaman mekbo nakum kumtir lama zo fel beisei ani thuasoya Lunglei Municipal Council LMC chungchang po soin Minister chuan municipal body chaktak en kolan hwa lunglei khopui chuan kongsang sangin mason na anei don ani ati Nimin Khan Champhai District DC Pi Maria City Zuali Hovin Sap thei sorna khol bun na tur IIDC zote en ho ani IIDC zote a sap thei sorna khol bun na atan hian tunhaya NEC chuan cheng noi jasari somnga apom saktoa sumruam han hi za central sarkarin aron tumdon ti thudon na chuan asoya hunrei lote a project hi kalpui thei beisei ani chanchin thar hi All India Radio aizol atanga puan ani Tukindar Saria Changkhan Manipur Assembly in Thlan Thok na vote thak ania vote hi tlaidar ri thleng thak aniang Manipur Assembly in Thlan Thok na hian district paru khuam chunga bial som thum pariata vote thak ania seat khachu schedule caste ta na hau ania seat riat dang chu schedule tribe ta na hau ania in Thlan Thok nai na huam district paruk ta chu Imphal East le West Bishnupur Pherzol Churachandpur le Kangpok P district te ani In Thlan Thok khana sit somthum pariat chu tur hian candidate za somsari pathum an oma anjinga sompanga chu meichia ania vote nei hi nuai sompani sang kwale zali somthum pakuan oma meiche vote nei an tamzoka vote nei jinga hian nikop third gender za somsari panga anom boka vote thang hun polling station sang kha jasari somni pakhat siam ani India rama COVID-19 sidanna dos vaibel che za somsari pasari le nuai somli pali pek ani to Ramchunga COVID-19 shikai enkol dam chuza somko pariat point panga pali animeka darkar somni palikal ta khan shikai sing ni don enkol dam annia henen hian ramchunga COVID-19 shikai enkol dam to chuwai bel chheli noi somni pani sing kole jagwa somni pakhat anni toa darkar somni palikal ta khan shikai thar sing chuang anla ombok ani Russia President Vladimir Putin achuan Russia sipaita chu tulbik aom thula nuclear ral thuam mangturin asiatir Defense Minister Sergei Shoigu tiama sipai hotulu te abiangna Putin chuan khothang ram ta chuan Russia chu thiana angai lova an threkani atia Putin hian Ukraine arun tir atangin nuclear ral thuam aman threlo tur thualo soito ani United Nations US Ambassador Linda Thomas Greenfield chuan Russia che dan chu pomjam theichi ani lawatia CBS News in ankomna Greenfield chuan Russia President Putin chuan indona chu achem alzela hei hi pomjam chi ani lawa hei hi anatheyang berin andang don ani ati heti lai hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Belarus President Alexander Lukashenko chu nimin khana bia Ukraine le Belarus ramria Moscow beturin Kiev chuan palai atir tur thosoya Russia and Ukraine beina mun then khachu Belarus ramchung ani awangin Russia palai ta chu Belarus sabiak lo atum thua soibok ani chanchin tharpuan ti top main chanchin tlang pui tukina COVID-19 din hun hria tharbera hrikai jani som pakhat mu chua ani Chief Minister Puzoram Thangan Mizoram Maibaka then omram te chorthei healthcare service thasiam adu thua soi
tukindar Saria Changkhan Manipur Assembly in thlan tho khana vote thak ani Russia President Vladimir Putin chuan Russia sipaite chu tulbik awmani chuan nuclear ral thuam hmang turin a hriat tir chuti jong chu chanchin thar kan puan thei chu ani